Edifísiu Estadu ke problema dura loos, mai ke husi 2017, 2017, Oekusi iha tiha ona autoridade iha tempu ne'ebá. Entaun, fundus ne'e mai husi Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál. I Oekusi mós hetan mós verba sira-ne'e. Pois momentu ne'e tanba STAE la iha edifísiu. STAE uluk iha administrasaun tua, sobu tiha, STAE muda fali ba iha Sentru Juventude Oekusi nian. Maibé ba hela sentru ne'ebá fatin kloot, sasán sira-ne'e atu. Ne'e mak iha tempu ne'ebá, Doutór Mari Alkatiri sei autoridade ne'e, mak fó fatin alfándega ne'e sira ba hela provizóriu. Konstrusaun ne'e problema, to'o ikus kazu ne'e ba to'o iha Ministériu Públiku, to'o iha Ministériu Públiku halo tiha investigasaun, dehan katak la iha prosesu, entaun sira kontinua fila fali, i ohin ita inaugura STAE bele funsiona nian.